Welcome to Nagaland TV, Somanu la Awaz. Viewers, apni khan sai thaka nishina, aji yate NLTV team New Market te aina ase. Aru yate apni khan dikhi pa nishina, ami khan Nagaland Dimapur yate flood hua tu notun kotha nohoi. Itu nishina aji yate sabi, pani gira karne itu New Market area te dukan la samne te yate pura flood hoina pani khan pura jama hoina ase. To itu pani jama hua la tu karan reason tu ki ase? Kile koile tu itu ami khan drainage block hua karne itu pani tu drainage khan te najai na itu flood khan tu hua la ase. To yate kobo mon ja tu DMC khan hoibi, nohoile bi itu department khan hoibi, tahan la kam tu tahan kure. Tahan itu drainage khan, nohoile bi waste management khan, letra putra khan tahan aina bhal para sapha kure, nala khan bi sapha kure. Hoile bi itu yate kobo mon ja tu ami khan public khan, ami khan viewers khan, ami khan civilians khan para hi itu drainage khan te letra khan phekabo, nohoile bi itu plastic khan, saman khan, dukan la waste khan, ki ki commercial waste khan phekai na itu nala khan, drainage khan tu pura blockage kuri na itu la reason karne itu flood tu hoi ase. To yate kobo mon ja tu ami khan kun kun hoile bi public khan hoibi, civilians khan, ami khan dukandar khan hoibi, nohoile bi yate commercial shops khan te dukandar khan boha khan hoile bi, ami khan kun kun hoile bi itu khan drainage khan te saman khan, nohoile bi itu letra putra khan, plastic waste khan, itu khan na phekaise koile bhal hobo. Kile hoile tu ami khan nijor para itu saman khan nohoile bi tahan itu phekai na itya itu la reason para drainage khan itu khan block hoina pani giram te itu flood hoina ami khan nijor hi suffer kuri ase. Itya ami khan nijor hi dukh pai ase. Itu kun ke bi blame kuribole nohoi. Hoile bi ami khan nijor public khan para itu ami khan itu blame kuribole itu ami khan nijor public khan para ase. To itu karne yate kobo mon ja tu DMC khan bi nohoile bi tahan concern department khan bi tahan tahan la duty kuri ase. Tate ami khan bi tahan ke cooperate kuribole karne tahan la kotha hunibo lage, nohoile bi tahan para ki koi, tahan para nala khan te, nohoile bi drainage khan te, nohoile bi waste khan tu khushi mushi jaga te nephekabi. Dustbin khan te, nohoile bi tahan la truck khan amni tahan tate ami khan la waste khan tu tahan ke di dibi koina tahan para itu ami khan ke janai de. Hoile bi ami khan public khan para hi itu ami khan la civic sense tu use nokuri na kiman koile bi ami khan la waste khan tu ami khan khushi mushi jaga te pheka karne itya ina drainage khan block hoina itya flood hoina, nohoile bi alak khan te letra khan jama hoina gundai na, nohoile bi ki ki ina flood hua karne ami khan itya dukh pai ase. To yate kobo mon ja tu ami khan public khan bi itu khan itya ami khan sabi flood hua tu ami khan hi dukh pai ase. Itu karne itu khan jani na thakibole tu ami ekta janai di ase. To itu ena alak jaga te bi jai sabo aro tate sai na ami khan apni khan ke janai dibo. To viewers, yate apni khan ami la piche te dikhi pa nishina itu New Amoy Road yate pura rasta te pura flood hoina ase. To itu la main reason itu flood hua tu itu drainage blockage hua karne itu flood hua la ase. To itu drainage tu kina block hoise? Itu kun para itu letra khan tu kun para phekaise? To yate ekbar cameraman ke request kuribo dikhai dibole. Yate sabi, ami khan plastic khan nohoile bi letra khan tu khushi mushi jaga te naphekabi koi. Hoile bi ami khan civilians khan, ami khan public khan para hi sabi, ina plastic khan, letra putra khan ina khushi mushi jaga te pheka karne itu khan para nala khan aro drainage khan tu block hoina pani giram te pani tu bhal para flow najai na ina flood hoina itya ami khan public khan, ami khan sob manu itya suffer kuri ase. Itu karne yate ami kobo mon ja tu DMC khan hobi, nohoile bi itu concern department khan hobi, tahan bi tahan la duty, nohoile bi tahan la kam ki kuri ase, tahan bi itu time te tahan tu itu duty khan, tahan la duty khan tu thik thak kuri ase. Hoile bi yate ami khan public khan para hi tahan la kotha namani na, tahan para itu ami khan ke waste materials khan, nohoile bi itu letra putra khan khushi mushi jaga te nephekabi, nohoile bi nala khan te, drainage khan te itu plastic khan, nohoile bi itu non biodegradable waste khan tu ina phekabi koile bi ami khan nijor, ami khan public khan para hi namani na, tahan la kotha namani ami khan waste khan aro ami khan letra putra tu khushi mushi jaga te phekai dibo. Aro itu piche te last te itu khan para nala khan block kuri na, nohoile bi drainage khan tu itu pani giram te jabo nadi na, itya flood hua te ami khan suffer kuri na ami khan tahan ke blame kure. Itu khan yate ami kobo mon ja tu ami khan public khan hoile bi tahan para ki koi, tahan para ina waste materials khan tu khushi mushi jaga te naphekai koam te ami khan bi tahan la kotha huni na, tahan ke cooperate kuri na thakishe koile tu bishi bhal hobo. Kile koile tu ina ami khan nijor la galti para hi itya ami khan suffer kuri ase. Ami khan nijor galti para ami khan suffer hobo aro last te alak khan ke blame kure. Itu tu ekta bishi bia la, bia adat ekta ase. Itu khan ami khan kun kun hoile bi future te aha din te itu khan sob para prevent kurina thakibo karne ina waste materials khan aro letra putra khan tu thik thak decompose kurina DMC khan truck am de nohoile bi tahan la dustbin khan de etu ami khan la dukan la saman hobo pare, nohoile bi ghor khan la saman letra putra khan hobo pare, tahan la etu truck khan aro tahan la dustbin khan de jaina thik pra decompose kurina phekai dise koile bishi bhal hobo karne etu bi janai dise. To viewers, ena news aro update karne sai thakibi NLTV. Moi reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Chua Chinglim Phom. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.